Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. First Friday ngunyan. Fetsa 2 kan bulanin Agosto. Viva Señor Santo Cristo. Pasalamat kita sa mahal namang Diyos. Ano man ang kasiributan, permi dapat enot yan ang mahal namang Diyos. O dyan baga sa Mission Church sa Dapdap, yaon dyan, Senyor Santo Cristo, siringman sa Daraga, sa Barangay Santo Cristo mismo. Happy birthday sa nagsiselebrar ngunyan kan kumpleanyo. Tingog kan banwaan na po, minaimbitar na mag-iriba-iba kita sagkod alas 10:30 nin udto. Dumampo, primero nagpapasalamat na kita enot sa nagdiretso kan pag-antabay digdi na po sa programa. Mantang kamo dyan nagprepara na kan pangudtuhan, paisiha lamang daw tabi nindo kami. Bilang pa-check attendance, anuan sa indong pinaghanda dyan na pangudtuhan. Kumusta kamo dyan sa sentro kan Legazpi, Albay District sa Daraga? Ano lamang ang kamugtakan nido dyan sa Gugon, sa San Roque, Sarawi, sa Bigaa. La bomba que va a estallar no tiene pegas porque es genial. Naalaw rin, kumusta na kamo dyan? Me gusta. O sa barangay 16, sa Sakuya, man na mga kabarangay dyan, sa panginot ni Kapitan Atan Rodenaz. Good morning, tabi. Sa Tula-Tula, kumusta man? Sa Bitano, si dyan sa Bitano, maray na aga kay amigo niya to, kay Sir Alvin Gapayaw. Gústame así. Pati naman kay Madam Merly Caceres. Me gústame ecstasy. Sir Ato, kumusta na lamang? First Friday ngunyan Sir Ato Lim, dyan sa Petron Tap Gasul sa Daraga. Mabuhay ka mo dyan, ha? Ingat-ingat yung mga delivery boys natin dyan. Pag Petron Gasul, segurado, garantisado, safe po yan. Kapartner na antabi kan Pilipinas sa pagluluto. Ang numero ko tabi, 0960-730-115. Globe po yan, 0960-730-115. Sa Smart naman, 0942-670-1195. Que tumbam bang que tumbam. Good morning, Sir Jermelo Ariate. Sí. Mabuhay ka mo dyan sa PEO. Siyempre sa pamilya mo man tabi, Sir Jermelo. Good morning. Papa Jer Bailon. Daw si Papa Jer Bailon. Anong pangudtuhan mo, Papa Jer Bailon? Chiquititan tan tan que tumbam bang. Dyan sa JRB Calibration and Battery Shop. Good morning. Tumbam bang que tumbam. Nga baterya man garantisado dyan. Goma lalo na tabi, pati na fluids, mga bolts, belts, kan bihikulo. May alignment man sinda, computerized wheel alignment, pero duman sa Ligao branch. Tiene pegas porque Kumusta ka mo dyan sa Ligao branch kan JRB? sí. Igaw man sa Kamalig, sa Naga, sa Tabaco. Así. Sir Popoy, good morning. Buda kay kumpadreng Jun Pitero, dyan sa Lapu-Lapu. Katabang ta siyempre ang news team pading Jimmy, ang samuyang chief, kompareng Al and kompadreng Jomar.
Yaon man dyan, Joshua asin si Jasmine. Basta yar, no tiene pegas. Manibela si Boy Mata. Sa control technical sa kuyang kumpadre Nalbaldo. Me gusta a mí, así. Diyan sa technical control. Sí. Siyempre ang walang kapaguran, News Director Mardela. Extano. The man with an eagle eye. Pag-abot po sa Bareta. Extano. Pinagsusurpresar niya tabi an sa tuyang tropa dyan, Angel Mustaza, Jen Matthew Balyaran na sin Mary Joy Jarezco. Yaon man dyan si Madam Shia Leron sa production. And sa social media platform, sa Tarabang-Tabang, sinda dyan, pati si Jimos Barrios. Jerome Nico Martinez in the house sa IT. No, no. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Diyan sa Bicol International Airport, sa kay Sir Edwin Ala, sa tropa, mga taxi diyan sa BIA. Kumusta lamang an sa indong pagkayod ha? Diyan si Kunyan sa Bicol International Airport. Yan si Sir Edwin Ala, tapos mga drivers diyan, mga amigo. Yan. Nakatutog sinda. Maray na agaman dyan sa A&R LPG Trading sa Ilawod, Candaraga. Nagdadangog man si Natabi. Yan, good morning sa A&R. Okay, sige tabi eto pa ba? Thank you po. Sige, salamat man tabi sa pag-aantabay. Bueno, nagakapirang istorya, national muna, Buddha, iba pa ni tabian, magi nakitang kunyan mas sa mga bareta tabi lalo na sunahihiling niya to sa telebisyones, buda dyan sa online sa tuya digding appeal sa paagi kan tingog kan banwaan, dai po kita basta-basta magpadara outright sa nahiling niya to sa telebisyon or nabasa ta asinahiling sa internet Dahil kita basta-basta mag-conclude asin magi kitang analytical tabi kan mga pangyayari. Saro sa susubaybayan tangon yan, ini padingnal na nangyayari na pagdestroso kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Sa tuya digning pag-isipon, ini po an efekto kayan bako sa na personalmenteng pagdestroso sa chairman kan COMELEC, kundi igwa po yaning kulatilya after effect. Anon magiging efekto kayan kung kita po madara sa salang konklusyon? An efekto kayan mawawara mawawara an sa tuyang tiwala sa proseso kan eleksyon. Mawawara an sa tuyang tiwala sa institusyon. Ining pagdidistroso kay COMELEC Chairman Erwin Garcia, bako sana ini matatapos diyan sa personal na pagrampahog sa iya. Okay, nata ta pinagasabi tang pinagdidistroso si Chairman Erwin Garcia, asinata pigasabi ta na halangkaw ang posibilidad na pati sa mga Pilipino mawara na ning tiwala sa institusyon asin sa proseso. Arog po ka ini. Nangga na baga sa bidding, as a backgrounder, nangga na sa bidding, tada ining iba nang nagbid tabi. Nangga na sa bidding,
asin sinertifikaran kan Commission on Audit, asin kan iba pang ahensyas di gobyerno, and ginibong transparent to the maximum level su proseso kan pagbid para po dumanbaga sa makina nagagaramiton niya to sa otro taon sa eleksyon. Nang gana so sarong Singaporean based na Miro Corporation. Don't get on me kung sa korporasyon, basta Miro ang ngaran. Kanya tayo na Singapore ba or Korea, pero parang Singapore. Well, anyway, basta nanggana ang korporasyon na ito. Sertifikado kan COA gabos susog sa prosedimiento, gabos in consonant with the existing regulations para po sa pagbid kan automated elections nagagaramiton sa makina 2025 elections. Now, nagkapirang bulan ang luminihis bagatabi, silensyo sa na ang Pilipinas. Then all of a sudden, puminutok na ini na pangdidistroso kay kay Chairman Erwin Garcia. Ano ang pinagbabarabad sa iyang akusasyon? Pangdidistroso. Na nagresibi siya nin kantidad para sa napaganahon iyan ako na yan, manggana an provider na iyan, Miro. Ang pinagsasabi, an insinuasyon, an insinuasyon sa paagikan white paper, tangon yan baga, madali na ang magdestroso nin personalidad. Palatawan ka sa naning white paper, yaon duman an man lain-lain na akusasyon, yaon duman an man lain-lain na aligasyon, pangraratak, kitang mga Pilipino, igabagang ugali, puwera de los obos, na pag nakaluwas na sa media, nakaluwas na sa internet, makonclude na, palan talaga, korupto palan ngaya ini, ilinga ngaya, may mga deposito palan ngaya sa bangko, igo palan ngaya ini mga propiedad sa ibang nasyon. Araw baga kita kaantulos, minakonclude, ngunyan, iyan ang ginibo po kay COMELEC Chairman Erwin Garcia. Nagpalataw ning white paper, daing mga ebidensyas, taan katuyuhan sa nakan is to inflict maximum damage without the benefit of proper trial sa korte. Nata pinaluwas ninda sa media, nata pinaluwas sa social media. Taan tuyo ninda is to destroy the personality of Commissioner Chairman Erwin Garcia, pati na po magalangkaw sa level ng distrust sa proseso sa nag-adang-adang na eleksyon. Yan. Ipinaluwas ninda yan sa publiko. Ta sa publiko, pag nakaluwas na automatic, babalikan ta sa pinagasabi ta kasubago, madali baga kitang mag-conclude sa nahihiling tatulos. Yan. Kahirak man ni Commissioner ni Chairman Garcia. Tapi ang insinuasyon ng aligasyon, nagresibi ning lagay. Tanganing pagganahon itong Miro. Sumaprovide kan mga makinang ena, mapadalagan ka sa tuyang automated elections. Ang aligasyon pa ding nalarog kayo ni, may mga propriedades ngaya sa ibang nasyon, lalo na sa Estados Unidos de America. Day kita tulos magtubod sa arogaan, magi kitang analytical, hanapon ta ang ibong nalado. Ang sabi ni Chairman Garcia, paano ako magkakaigon ng propriedad sa Estados Unidos de America na daipangani ngaya ako nakatungtong sa nasyonaan. Apera kayan tabi, nagluwas ng ebidensya si Chairman Garcia. Unitabi ang ebidensya, hali sa gobyerno kan Pilipinas, sa Bureau of Immigration, dai ako nin man na travel pa
sa Estados Unidos de Amerika. And paano nga ako dyan makakabakal ng propiedad? Dahil pa nga ako nakaabot dyan. O ba kung nasupalpal na ito, so enot na pangraratak. Pero ano so nangyari? Kahirak man kan persona, si Chairman Garcia, naratakan na. Nagkurungklod na sa Pilipinas, ngaya bugaw, siguro lagay ngayon hali duman sa Miro. May mga propiedad ngayon sa Estados Unidos de Amerika. Kan linuwas ni Chairman Garcia so ebidensya na dahil man siyang propiedad, nasilinso ito padingnal. Pero ano na so nangyari? Naratakan ng una sa personalidad. That's the danger mga tugang of, sabi na nga ni, trial by publicity. So anong mangyayari? Naratakan sa chairman kan Comelec, may posibilidad na pati sa mga tao magbabaan na ang level of confidence sa proseso kan Comelec. Tananata, sumiro baga ngaya pinagana ni Garcia. O di anong resulta ngay kang eleksyon kan, makaduda na. Araw ka nang gusto nindang mangyari. Kaya kaipuhanan tabi, magikitang analytical. No. Nasupalpal baga ni Chairman Garcia itong so akusasyon naman sa iya. Ngunyan kasuhapon naman, nag-press conference si Congressman Marcoleta. Yan. Taday sina nagtrayumpo duman sa mga propriedades, nagkwa naman na igwa ngayainin mga deposito sa bangko. Pero inot na bagang nagluwas man ini na may mga deposito ngayan, may mga foreign bank deposits ngayan si Erwin Garcia, si Chairman Garcia. Nagluwas naman ng ebidensya si Chairman Garcia kan Comelec, sertifikasyon duman sa mga bangkong pigasabi nila na wara man ngaya kaaning deposito digdi, wara man nganing account kaan si Erwin Garcia. Nasupalpal na naman sinda duman. Bako, yan, mga deposito da sa Estados Unidos de Amerika. Nagluwas ng ebidensya, sertifikasyon si Chairman Garcia. Hali mismo sa mga bangko na pinag-unambitan, dahil man ngayon kaming depositong araw ka na yaon digdi. Nasupalpal naman sinda. Bako, now, nagluwas pa ng waiver si Chairman Garcia. Uni nga ya Weber, gabos nga yung bangko, iyo treasuran ko, kunigo akong depositong araw ka, lalo na sa ibang nasyon. Sige, iluwas nindo. Daiman ba ganing nagluluwas? Kadaiman nga ning deposito. Now, kasuhapon, nagkunya naman, nagpress ko naman si Congressman Marcoleta. Ipresentar naman sa publiko. Taan katuyon kan is to inflict maximum damage, ratakan sa persona, and the question on sumaging proseso kan eleksyon next year. O, ibinugtak naman duman sa may mga screen pati, may mga widescreen. Uyan baga nga yao, may deposit na may account number ngaran George Erwin Garcia. Nagpa-deposito nga ya kami. So volunteer mi nga nagpa-deposito nga kami $100 sa account na ini, account number yaon so petsa, so account number so bangko. Ngunyan, nakako ang ebidensya sa grupo manikon niya ni Chairman Garcia. Ta sabi ni Congressman Marcoleta, uyan baga ngaya, may account sa araw kaining bangko sa Estados Unidos de Amerika. Pinadepositohan mi ngani ngaya. Ngunyan, nagluwas ng ebidensya naman si Chairman Garcia. Nahiling duman sa ipinagpresentar mismo ni Congressman Marcoleta, so nagdeposito pa ding nal. So piga sabi ni Congressman Marcoleta na pinadepositohan na volunteer ngaya. Kasubago pig subaybayan tang istoryang ini. Nagpaluwas manin pahayag si Chairman Kunyan Garcia. Nahiling mga daw, dahil ngayon napunas ni Congressman Marcoleta, so kung sisay so nagdeposito. Na-trace itong nagdeposito, bako man volunteer. Saro palan padingnal na PR firm sa US. Yan, PR firm. Public relations firm. Ano mga public relations firms? Mga kunyan iyan, mga grupo na nagigibonin bareta o naggigibonin
ano pa man na mga bagay-bagay, tanganing mapromotiran sa rong persona o sa rong grupo o kumpanya. PR firm nga ni pigbabayadan iyan. Ngunyan, pinag-explikar ni Chairman Garcia, paano man nga ako magiging account holder sa Estados Unidos de America, nabako man ako citizen kang US. Tabago ka palan padingnal makakakuanin o makaka-opening account sa Estados Unidos de America, dapat citizen ka kang US of A. And pag ika-citizen na kang US of A, tatawanan ka na kan sa imong Social Security Number. Itong Social Security Number na ito, saro ito sa pinagbabasehan kan mga bangko sa Estados Unidos de America, tanganing makapag-open kaning account kung dai kang Social Security Number sa Estados Unidos de America, nangangahulugan bako kang US citizen, dai ka duman makaka-open nin account. Kaya gustong sabihon, pinagmanipular naman. Inexplikar ni Chairman Garcia. Primero, day ngaya kita basta-basta makaka-open nin account sa Estados Unidos de America sa bangko kung bako kita US citizen. Tananata. Pag ika US citizen, tatawang kaning SS number, Social Security Number kan Estados Unidos de America. Personal iyan. Sagkod na buhay pang sarong US citizen. And ang Social Security Number nan, iyan ang tigbabasaran ngayakan mga bangko sa US. Tanganing tugutan ka na makapag-open kaning account. Paano man nga ako maka-opening account na bako man ako US citizen? Di gustong sabihon, day nga ako ning Social Security Number sa Estados Unidos de America. Sa kahaputan ngayon, nagluwas arog ka ini deposito ngayon, ngaran mo nga yan. Arog pa lang ka ini padingnal. Sa mga transaksyones sa bangko, tayo ni si Chairman Garcia, abogado man ini, nag-research. Sa mga transaksyones nin bangko, ang pinagdideterminaran dyan sa halimbawa ma-deposito ka through wire o online, ang pinagbabasaran dyan na makusugon so account number. Maski ano nga yung ngaran na ibugtak mo dyan, basta so account number tama, a-acceptaron yan kan bangko lalo na duman sa US. So account number daan masasala. Nag-try nga ni Sinda, pinangaran ng ngaya Batman. Pero sa account number, pareho, pinadeposituhan, na-resibiso, inako kan bangko sa deposito. Bako. Kaya, ang sabi ni Chairman Garcia, madalion magibunin arog ka na bagay ngaya. Kaya ang leksyon digdi is, magi kita pong analytical sa mga baretang nagkakahiriling niya to dyan, tanganing kita po magdesisyoning tama. Why na-discuss ko man tabi ini? Ang pinagpoproteheran tadigdi is ang institusyon. So institusyon kan COMELEC. Buda so integridad kan proseso. Tananata. Kung permina sa nang araw ka nangyari sa Pilipinas, silingon nindo. Kaito bagang nakaaging mga eleksyones several years ago. Sumanwal, grabe baga so halangkaw na so element of distrust ka ito sa process ta darayaan manual mag-computerized na ngaya kita o di yung computerized elections kita naglangkaw so level kan tiwala kan tabo baga yun na nagkusog na so institusyon so proseso so integridad ngunyan pilit na naman na pinagdidestroso kung perming araw kayo ning mangyari mapasain na sa natabi kita. Paano kita kayo ni mag-abante sa Pilipinas? Ngunyan, ang sabi ni Chairman Garcia, although dahil managataram si Chairman Garcia, kung sisay, this is parang nagluluwas, well-coordinated effort ini, magpuon kang manggana Sumiro Corporation na iyan. Duman na nagpo ng pagdestroso sa COMELEC. Tabi. Ayan. Dumana nagpun sa pagdestroso sa COMELEC. Remember ba ko mga basta-basta ngaya ining mga korporasyones? So yan po tabihaan manungod yan sa istoryang kan tamainit na po yan
Ipapa-impeach yan. Masunod kayo, ipapa-impeach yan si Chairman Garcia. Tas sunod-sunod na yan. O, bastaan sa tuya digding leksyon na dapat na aramon, di kita basta-basta magtubod. Tulos, di mag-conclude. Let us do our research, tabi. Tanganing magiyahang kita nin marhay sa mga issues na nagbuburutwa na igwan ng efekto sa satuya bilang komunidad. Saro na yan, ako tabingan, yun na nga ni baga, pinagdidistroso na ang Comelec sa paagikan iyan na pigtitira so chairman mismo, si Commissioner Garcia. Kay rakbang kang tao baga. Dahil maning ka-account, dahil maning deposito sa anuman na bangko sa US. Ginibuhan na naman sa ning istorya. O pwede pala niyan magdeposito ka, kukuha on sa account number, padeposituhan mo, ang nagdeposito pala sarong PR firm, so sabing $100, pinadeposituhan sa account na ito, ginibo sa nangaran, George Erwin Garcia. Naku. Duman man nasala sa grupo ni Congressman Marcoleta, kan magpresentar kan sa indang presentasyon sa media sa itong mga slide na ito bagang sa projector, nahiling duman kung si sa iso nagdeposito so parang igon ni PR firm sa US. Ay naga. So yan tabi ha. An manungod yan sa Comelec. Dahil nakamawag na laskon sa mga maabot na aldaw, iyo anan mga maburutuan naman na bareta. Pero kahirak man kan tao, dinistroso na eh. Pareho man ba ka ito ni Jejomar Binay, dating Vice Presidente. Ay na. O sige, taon-taon ni Bapa, Oras Pilipinas, alas 9:33. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Camerate FA, the blood vitamin. Unilab. Yan ang alagang Unilab. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Generica Drugstore. Damang-dama ang ginhawang generika. Para sa ginhawang damang-dama mo, visit your nearest Generica Drugstore. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Mula kalidad ng gamot at vitamins ng Unilab at RightMed hanggang pampaganda ng UL Skin Sciences, alagang Unilab yan. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liver Aid. Ang Liver Aid ay may silymarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liver Aid dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liver Aid, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liver Aid Silymarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ikalawang distrito, mayroon akong paborito. Siya'y may prinsipyo, may puso sa tao. Nooy pinapangarap, ngayon ay nahanap na kita. Tapat na panggogobyerno, serbisyong makatao lahat. Sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asim kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na! Asim kilap, meron ka ba? Asim kilap ng pamilya! Asim kilig, gusto ko bang kumain ng sinigang na love namin? Extra rice pa! Knorr!
Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha. Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Bicol for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Bicol Community. Madya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor Nonoy Kap. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis-bilis-bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag-Kremel S tablet na! Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. 7 healthy habits para sa high blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kitang mga Bicolano, uragon! Sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak, o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Igwa akong may picture, tuwa na visto mo. Si Jessup Salceda ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, minapulos na. Ipapadagos ni Jessup Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessup Salceda. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado!
Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuma ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. For everything that's true, choose what's true to you. Dahil ito ang GSM Blue. Choose what's true to you. Kasama ang GSM. Try the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. Mayong tusok-tusok sa Tabangkan Vitamin B Can Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Parex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginhawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ginhawang Generica, damang-dama. Sa Generica Drugstore, tara na! Sa Generica Drugstore, dama ang ginawa. Yan ang ginhawang Generica. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings. For your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinap, meron pa ba? Asim kinap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Knorr! Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige sandali muna kumpadreng Jomar ta nagkapiraman ining mensahe na basahon tatanganing lado-lado sa programa so may relasyon sa tema ta kasubago ay si Madam Gina Lorenzana. Madam Gina Lorenzana, Papa Ping, si Papa Jer, permi mo shout out sa programa mo.
Inggit man ako. Ako man daw po from 5 a.m. naka-tune in na up to 12 noon kaya namamati ta ka permi sa programa mo. O Madam Gina Lorenzana, good morning tabi isa imo ha. Si Pading Noel Manalo, sabi ni kumpadreng Noel Manalo, anaga para tira baga Padikay Garcia, si Kong Marcoleta. As of now, may mga ebidensya daw na nakapot. O iyon na ito sa pigsabit ang ebidensya ko no ni Congressman Marcoleta na pinag-refute man ni Chairman Erwin Garcia. O diyan ngayon sa US, pwede kang magdeposito account number tapos mas gisala ngayon sungaran basta duman makalaog sa account number na ito, pwede nga yan. O pinangaranan sa inidan George Erwin Garcia pero bako kung hina-account ano. Yan. Paano man ngaya ako makakaigwa ning bank account sa US na sa US magpuon ngaya kan pinag-atake sin nakang 9/11 baga stricto nan banking system ninda. Dahil ka na maka-open yan basta-basta ning account kung bako ka US citizen. Tapag US citizen, kaigwa ka ning SS number, Social Security Number. Pag dahi kang Social Security Number, dahi ka makadeposito dyan, dahi ka makagibo ning account sa US sa bangko. Ano mada bangko? Yan. O, salamat da Papa Ping. Sabi man digdi ni 8430, garuman so pagdestroso ka ito sa pagkatao ni Renato Corona. Iyo baga naramduman nindo ka ito so dinestroso si dating Chief Justice Renato Corona. Dinestroso bagang todo sa Senado kay ito nara Trillanes sirisay pa ito. Pagkatapos nagadan baga ito. Kan magadan si Corona, nagpaluwas na ning desisyon so sandigan daing kasaklan sala itong mga akusasyon na ipinagbarabad ki Corona duman sa Senado. O ta sa Senado political trial ito na impeach siya. Duman sa Sandigan Bayan trial ito susog sa lay, susog sa ebidensyas, susog sa prosedimento. Napawarang sala duman si Corona. Ano pa man, gada na si Corona buda dinistroso na ninda tinangkas na bilang Supreme Court Chief Justice. Kahirap man kan tawo. O sabi naman digdi 2138 halataon ang banat sa Comelec ang proponido mga Pro Duterte Claveria ini papaping maray na agad yan sa mga taga Claveria. Bata po baga magkakirita na sana sa Facebook, turbudo na ang mga tao. Sabi mo di man barang mga matatali ang mga unga munay sa sadiri na matudya di credible ba yading source. O yan. O sige tabi. Sige, may mga istorya na kita sa luwas. Nasa linya si kumpadreng Alarmario o kaya kumpadreng Jomar Bien, isihon ta dyan sa 1st District. Pading Jomar, thanks for waiting. What's happening tabi? Salamat, Paring Pio, sa mga dagdag na bareta. Kinirilig sa mga daraga, maging sa mga gurang na daraga, kasuod ba, digdi sa siyudad Cantabaco, matapos na magralakaw-lakaw sa sentro Cantabaco, sa mga opa. Mga opa? Jesus, ano yan? Mga Koreano. Koreano? Na miyembro kang Republic of Korean Navy na nagdoong di kasuod ma sa tabako. Pagkabanggi, ruminalakaw-lakaw sa sentro ini. Garo baga sa mga BTS. Ano ka ito? Iyon ang gad. Bata, kita mga Pinoy, labian pagkahumaling dyan sa mga opa. Oo, sa K-pop. Sa opa. Anong nangyari? Garo na mga kasiling nagburuhian sa ubas. Pulok na sa mga daraga. Nagretiritiw. Paging sa mga gurang na daraga. Iyo pa nga niyan mga masinuriya mo. Walang iyak. Anong sayo. Puro ano ka na rin ako ka. Ang iya siya. Ano pala niyan? Ano ba yan? Gusto ko sabihin, anong sayo? Anong sayo?
Pero sa mga Pilipino nagtatararam kanta, yung masanang aram nila. Nabi mo pa din. Kasod alauna ang pagkahapon kan guminilid. Disappear kan syudad kan Tabaco ang barkong ROK o Rock Il Chuibong. Kung saan, ang mga Korean Navy, ang lunad kayo na digdi duminoong sa Pier kan Tabaco, tadai na sinda makakadoong pa dyan sa syudad kan Ligas Pitayaon man dyan sa barko kan US Navy. Yes. Parte sinda kan 2024 Pacific Partnership. Yan. Sa pagkikipag-olay kan DCGB News, sa nagkapira digding mga personahes maninda na nga ipupaki-translator. Walang hiya ka. Sagin-sagin ka, ikaw mapalan interesado sa mga opa. Dahil kita, nag-coordinate man bagasin daki mga taga-media na na makasabat. Yan. Nagkaigwa ki presscon. Yan, very good. Naipashare kami sa laog kan barko. Siram sana. Pwerte ho. Nakapamidbid kami sa ano nga po pagbabae? Ang opa baga lalaki. Pagbabae Opo. Dapat tayo nito. Nagkapirang miyembro kang Korean Navy na mga daragita o dalaga. Nakabintay ka naman lalaki ka. Dayo ga rin pwede magpicture duman sa pinakalaog kaya da kitang picture sa laog. Ang picture ta sana sa luwas. Naglibot kami duman pa rin. Pero pagbabot pa lang kayo nagsarabat kayo ining so local government kan Tabaco sa pangingirit ni Mayor Crisel Agman Luistro natawan man yung pagkakataon na maglaog duman sa barko asin nagkaigwasin daning closed door meeting kay riba so mga representantes kan Pacific Partnership bako sa naining sa mga Koreano maging sa mga Amerikano nagurulay sinda day taman aram na day kita pinalaog habang nagururay. Pero subarko talagang magayon ang laog. Ayo pa di. Puwerte ho. Magayon sa laog. Ang barkong ini pa di, bako man ini warship, bako ini panggera. Pero may mga armas bilang pangdepensa. Sabi ni Angel, uni po pag girl atang apod Angel. Uni. Uni. Namit ko nagkapirang uni. So ang barko pa bako man pero may mga armasinda. Ang sabi piggamit lang nila ang barkong ini para sa mga humanitarian mission, pagdaraki supply, pag-transport ki mga kagamitan, bako man talaga warship. Pero pigpapadalagan ini pa dakul sindang personahe sa laog. May mga Pinoy man kumpadre Wara na Korean pa man na Pilipino duman. Kapiga po tangani, kanaklanda kan mga Pilipino na yaon duman sa Korea. Dahil man nagparte kayan. Kan arog kaya na mga dahil man sa military. Well anyway, ang kairiban hindi gabos, basado di kay Commander Jong Won Park. Na iyo ang pinaka-commander kaning barko, 202 sindang iriba sa barkong ito. Napigkumpwesto kan mga personahe sa Korean Navy, hali sa Korean Army, igwa pa sindang mga professor hali sa University kan Seoul, na makakatabang nila sa humanitarian mission. Susog sa iya, ang gigiribuhon ninda digdi, nagkapera sa gigibuhon ninda digdi sa Albay, sa loob kang 14 aldaw ninda na pag-stay digdi. Iyon mga medical mission, mga construction activities asin iba pa. Ipinahayag ni Park na preparado sinda, ready sinda sa araw kini activity dahil 4 months ago, duman mismo sa South Korea, nagkaigwa naman sinda ng exercise para sa mga gigibuhon ninda sa sa Pacific Partnership. So kaya ba man sa nagbirisita duman o nagsarabat sa Sainda, iyon mga personahes man kan Philippine Navy, Philippine Army, Philippine Coast Guard, asin maging banda kang kan Tabaco National High School, mga akiunong pang mga
mga sabi nga, trumpeter, Yan. mga paraturutos, iyo ang nagtutugtog duman. Oho. Magayon so reception and after kan na pagbaba naglibot ining si Commander Park saro-saro ni Nerbraso so nagsarabat sa iyang mga opisyalis man kan sa tuyang Navy. lugar. Then inirimbitara na duman sa taas para Yes. mag-picture taking, maglibot-libot. Pero limitado sa napade ang nakalaog duman sa barko. Kasabay ka duman. Sa deck. Kasabay ka duman. Ang nakalaog lang sa barko, so mga local official, then sumidya Oho. Yan. na pinalaog kami dumampadi. So ano ka po kan sa barko? So pinakayaon dyan ng kapitan? Bridge. Control room? Sa bridge. Yan. Sa bridge. Duman mismo kami. Yaon duman so... Sa timon. Sa timon. Nahiling mo sa timon. So mga computer, so radio, so mga control yaon duman. Bawal magkodak. Pag luminaog ka na, bawal na magkodak. Aha. Kaya ikaw nagkakurodakan sa mga uni. Uni. Uni pala na po. Sabi Uni, ni ano Angel, po mga na uni. no? Uni, Angel, ano? Uni. Oo. Yeah. So mga opa, sana na kudakan ko na, riyaon duman sa bridge. Oho. Yeah. So, sinabi pa ni Commander Park na naglalaom sa inda na mas sa araw kanyang aktibidad, mas mapapakusog pa an alliance o relasyon kan South Korea, Buda, Pilipinas. 앞서 말씀드린 대로 우리 대한민국은 필리핀에 우호적인 마음을 늘 가지고 있었고 이번 훈련 준비를 통해서 다시 한번 그 마음을 되새기실 것입니다. Nasabutan mo pa de? Walang hiya ka. Buwa ka talaga. De, ikaw man nasabutan. Marisa. Marisa na kayo pa de. Sige, masukan. Dadagog ko. Si Petty Officer, third class, Yung Jang, Aha. na in English man, sa pigparataram ni Commander Park. Aber. Like we said before, we always feel that we are strong allies, Philippines and Korea, and we are very excited to do a lot of humanitarian missions here in Philippines during this. Naputol na. Ay, kung manaintindihan. Buwa ka talaga. Basta yun itong gustong sabihin ko kayo. Ang gustong sabihin ko pare, huwag masindangan niyo Nigde. At naglalam si Daman, lalo pang magkusog ang relasyon, magkayo ng relasyon kan South Korea, Buda, Pilipinas. Okay. Ano ko lupa ko record pa de, i-play ko sa'yo mo ka, boss? Well na, kalukuhan mong buwa ka talaga. Pare, yan ang report. Jomar Bien, DCTV. Thank you so much, Paring Jomar. Yaon sa mga opa, buda mga uni. Yan, sabi. Sige, welcome sa Korean Navy. Digdi sa Albay, sa Pilipinas. Saro pang mensahe, padignal mo na ha. Good morning, Sir Pio. O manong din sa tema taman kasubago. Correct. Igwa na yan long-term effect sa future. Permi ng igwa kidaut sa ano ini o sa dalita na putol sa pigbabasa ta ano. Dali mo na. Si Engineer Mer, good morning. Magaganda na kung kahulog kay itong report ni Jomar. Buha man na Jomar ni date, right? Piling masabutan bito. Pag nakatulumbuti na gayon, piling na ko magkasinabutan. Iyan ang pighalat ko. Ngani magkasinabutan ng buong mundo. Magaganda na kung kahulog. Sige, Engineer Mer. Good morning. Engineer Merligas sa tuyang amigo. Sige. O manong rin sa tema ta kasubago ano so sa Comelec ha. Sabi ta baga igwaning possible long-term effect yan ng pagdidestroso kay Chairman Garcia. Maigwaning collateral damage yan so institusyon mismo yung Comelec buda yung proseso yung integridad dududahan na kan tawo. Good morning, Sir Pio. Sabi ni 0680. Correct. Igwa na yan long-term effect sa future. Permi ng igwa kidaut every election. Kaya
kagabi po baga, ayun na naman tigngalab-ngalab si Marcoleta. Ako po personally, wala naman tiwala sa niya kina di siya credible magpunong nanaw siya ivermectin na pangkabayo sa mga tao sa kasagsagan ng COVID. Pati sukan nangyari pa sa COVID na. O sige, mabarita man ngo na si Madam Sia Leron. Mabilta po kita taon-taon. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Grex Lagman. Dakol na programa, dakol lang nakitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon, dai mo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satong seguridad. Warang pinipiling edad, paghabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, dai diyang nakakalama. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya-iyang gigibuhon, mga pangako niyang dai niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugma, kung tatao makita mo talagang si Gov mapuutol. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo, may paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Governor Rex Lagman, tunay na padaba ang albaysi. Governor Rex Lagman, maaasahan. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Ikalawang distrito, mayroon akong paborito. Siya'y may prinsipyo, may puso sa tao. Nooy pinapangarap, ngayon ay nahanap na kita. Tapat na panggogobyerno, serbisyong makatao lahat. Tara na! Si Kaloy, ang dislorya, kapuso, kapamilya, kalalahin natin siya. Kaloy, ang dislorya, kalinga niya sa masa, tayo'y magsaya. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service. An oras, 10:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nangapodan ang ibang kongresista kay Vice President Sara Duterte na punduhunaan pagkonektar sa politika kan nangyaring pagbawas kan Philippine National Police sa iyang security detail. Sigun kay Manila Representative Ernesto Dionisio, dai nakakatabang sa nasyon ang diit na mga iro-iro o pangyayari ang lalaganin mali siya asin isisisi o ikokonektar tulos sa politika. Sinabi man ni Deputy Speaker as in Quezon Representative David Suarez na nagtaram na ang Presidential Security Group o PSG na kaya kaini nga protektaran ang Vice Presidente kaya dapat nang tuldukan ang issue. Mientras tanto, naglalao man si Surigao del Norte Representative Robert A. Sobarbers na mawara na ang kultura kung sain ang ibang politiko ang nagbibitbit kan mga kapulisan para maging tagabantay kan mga ini. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Milaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid, it's liver or lover, boys. Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Hemarate FA, the blood vitamin. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic.
Ingat! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Camille Pratsiambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, ligas sa city feels so good. Ang Salvador na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Gabos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad ang simpang salud, para sa gabos na ligas penyo. Kung si Sunshine at your service pro, para sa gabos na ligas penyo. Ligas penyo, ligas penyo, serbisyong Sunshine Imperial. Ligas penyo, serbisyong Sunshine Imperial. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Unibaga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puun alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagnin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank.
Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification hali sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kWh. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Nagtatabang na puun bata ito, sinda kita ika ako Bicol, na makita ang totoong serbisyo. Hanggang yan, ako Bicol lang sa puso ko. Iwang kabag sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaikwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman ta, serbisyo ko, ito ang totoo. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Day pa kamong namamasidan saro pang istorya nasyonal mo nagiraray ta so sa lokal nagkasaturate na po bagayan mga istorya di sa lado lokal day man na mga major na breakthrough patabi sa man iba-ibang tema sa lado lokal sa lado nasyonal baga maribo ko na naman ngunyan si dating senador Trillanes. Sabi kababayan tada baga ini, taga Sorsogon. Bilib pa man kamo tabi kay Senador Trillanes. Maribo ko na naman, nata po tabi. We should be critical again and analytical. Nata po. Madali na bagan Oktubre. Yan. Ano ang yaon sa Oktubre? Ang Oktubre, iyon ang pigtalaan kan Commission on Elections na pwede nang mag-file kan sertifiko di kandidatura para sa nag-adang-adang na eleksyon. Yan. Okay, sarong bagay iyan tabi. Tibaad makandidato naman ining si Trililing pag-abot kan senatorial elections. Grabe bagaan kuang kainian an sa iyang decorum kaidto kung igwaning mga committee hearing diyan sa Senado kan senador pa ini is one of yung para bagang siya ang perming commander paguna niya nasa militar pa siya na siya ang perming tama igwanin na high level of arrogance na maski nagsisimbag man so mga resource person ninda na pigpapaapod pig-imbestigaran maski nagsisimbag man no matter how logical, legal and truthful di bara ka ining permi ni Trillanes. Ta basta ang gustong sabi ni Trillanes,
So sa iyang gustong madangog na simbag, na guilty ka, sala ka, korupto ka, iyong magluwas. Aribo ko na naman baga si Trillanes Yan, tan sabi, tibad mga kandidato naman ini. Ang pitatarget niya naman baga sa mga Dutertes. Yan. Well, kung pag-isipon, ngunyan, igwa na siya ning igwa na siya ning kunyang kaanin, halangkaw na level ng confidence, taday na sa pwesto ang mga Duterte. Gustong sabi yun, taday na sa pwesto ang mga Duterte sa pagka-presidente kan Pilipinas. Igwa pa mambaga na sa vice-presidente, may congressman, buda igwa ning alkalde. Pero kung pag-isipon, bako naarog ka ito kakusog ang influensya, buda poder kan mga Duterte, tabako na nga ning presidente si Digong. Ini baga si Kwan kaito, si Trillanes, sinilensyo bagang kaito kan mga Duterte. Tanaka ko aning kampang si Duterte, si Trillanes kan sa iyang kumbaga urag-urag man. Paglaog kaito ni Digong na pil-pil nun bagay ni. O ngunyan, di ba dahil na sa pwesto si Presidente Duterte, naghanap ba siya ning pagkakataon na. Sinimpo pa, madali na mag-file kan COC. Mahamot naman sungaran niya, naglataw naman sungaran niya. Pigtitira niya naman baga sa mga Dutertes. May sinampa niya ng kaso ito. Basta may sinampa siya kaso si Mayor Duterte, si Baste, plunder ganito kung basta yun na naman, nag-exen na naman. Romdom din kung gura kaini man dinistroso ni Trillanes si dating Vice Presidente Jeju Barbinay. Hain so mga hearing baga ito naman ungod sa mga propriedad man da baga ni dating Vice Presidente Jeju Barbinay na darakulaon ng kantidad. Pareho ba kaining so nangyari naman kay Erwin Garcia. Halos may pagkapareho ang pagdistroso. Okay, ito bagang panahon ni dating Vice Presidente Jeju Barbinay, dinistrosong todo ini sa paagikan committee hearing sa Senado. Si Trillanes ang biyong nag-ugat-ugat duman, kahirak mo ni Jeju Barbinay ka ito. He was convicted, si dating Vice Presidente Jeju Barbinay, he was convicted through trial by publicity. Dinistrosong todo sa pagkatao ka ito ni dating Vice Presidente Jeju Barbinay and saro sa mga nag-orchestrate si dating Senador Trillanes. Naguhuna kita na sa mga hearings na ito na pinagkondusir na pinagdidistroso si Jeju Barbinay, magibosin na nin mga leyes. Dahil man baganin mga leyes na ginibo na kinuaso data, hali duman sa committee hearing na ito. Ang katuyang ka ito, tanalalay baga ito sa telebisyon, muyahon baga kitang mga Pilipino na may nanahiling na mga pigdidistroso, kanudian, muyahon kita kaiyan, tapos minakonclude kita tulos, ngay korupto ngay si Binay, korupto ngay si Otto, o nadistroso baga si Binay, trial by publicity. Dahil makitang nadangog na kampanahon na ito, pagkatapos kan hearing, igwan ng ginibong lay si Trillanes na kinuaso data duman sa mga hearings na ito against Jeju Barbinay. Ang katuyan masan ka ito, distrosohon sa public image si Binay. Yan. Ay, nagmunyan bagaon. Naghanap man ng tiyempo si taka itong panahon ni kunya ni Duterte, dahil siya papalagan man siya kaito kan mga Duterte, lalo kang presidente si Digong, papalagan man siya kaito. O ngunyan, tabak o na presidente Duterte, ang pinakalang kauna sa ng pwesto nakapot kan mga Duterte is the vice presidency. Pero ang level of influence as in poder, bako nang gayo, ta vice president na sa nangani si Sara. O kaya ngunyan, pigitira niya naman sa mga Duterte. Chinimpo niya, madali na sa eleksyon. October ang file of candidacy. Ay, kaya kita tabi be very analytical. Magi kitang make matabi sa tuyang mga nagkakahiriling diyan sa telebisyon. Ito pa, sarong mensahe mo na bago kita kay Joshua. Sabi ni 2138, ipadagos mo sanaan maray na pagdiskuter kan mga isyu para matawan ng liwanag ang mga taga-antabay sa programa mo. Salamat, sabi ni 2138. O salamat man tabi 2138 sa pagtiwala man sa programa. Sige, si Joshua may darang istorya hali dyan sa luwas. Joshua, go ahead. Good morning. Good morning, Sir Tio. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag yatong bareta, so nababanggit din dong mga OPA hali sa South Korea. Kasabay, Sir Tio, sa mga FAFA kan US.
na mga Navy personnel arani o nangunyan digdi sirpiyo sa Legazpi City Expo Center. Nagkawaragas na! Nawaragas na! Dahil panawagas, nagtitiripon mo na digdi sa Legazpi Expo Center sa Old Airport Road, Barangay Cruzada, Legazpi City, kasarabay ang nagkaperang mga uniform unit digdi sa Bicol Region as in nagkaperang opisyalis lokal kan Legazpi City. Dahil ang ngunyan sirpiyo ang gigibuhon ang formal na opening ceremony kaining Pacific Partnership 2024. Mapuhod yan ngunyan na aldaw pitsa dos asin madurar din na duwang simana sundo pitsa 14 kaining Agosto para sa manlain-lain na mga humanitarian services by medical mission, by rehabilitation ng mga school buildings asin na iba pa tabi sirpiyo na libre kita taokan mga bisita ta alit sa US asin South Korea Navy personnel. Kon kaya ngunyan na pagkaaga sirpiyo, formal sindang i-welcome, papasalamatan man kan na LGU Legazpi bago magpuon sa indang libreng serbisyo para sa mga Legazpenyo. And sa program ngunyan na pagkaaga sirpiyo, yaon ang pangaran ni General Romeo Browner Jr., ang Chief of Staff kan Armed Forces of the Philippines, pero kita pa masiguro kung personal mismo ining maabot niya na pagkaaga digdi sa nasabitang venue para magtaokan sa iyang mensahe. Pero sa nagkapera sirpiyo ng mga haralang kamunang opisyal kan PNP Maritime Unit, Armed Forces, and city government aron yung tabi di sirpiyo and nagupuo naman ang programa. O yan nga ni may kuwan no, gari may banda may banda-banda man dyan ma-entertain. May banda sirpiyo pero sa ngunyan nasa invocation pa sana, napon pa sana sa programa. Iyo, sige. Alright, tabi sirpiyo, so yan ang sitwasyon digdi sa Pacific Partnership live sa Legazpi Expo Center. Joshua Bino, BCGB. Salamat Joshua sa istorya ali dyan sa imong location. Yan, tabi ano. Okay, sige. Diyos marhay na aldaw dyan sa tuyang mga nagpaabot manin paramdam sa DCGB News Online. Yan, konon ta ini so mga yaon diyan si Madam Bing Buen Bores. Good morning Madam Bing Buen Bores, sa tuyang viewer sa DCGB News Online and then si Sylvia Bertiz Azuela. Good morning, nakatutok na sina Sylvia Bertiz Azuela. Si Joliet Bisonia. Yan, good morning. Uy, siyempre yung barkada ta, si Sir Bert Borja. Yan, dati ining kinatawan kan 3rd District. Dati man na nagkapot alkalde para mientras and naging vice alkalde kan Pulangi. Yan, yaon siya ngunyan sa Kapitolyo. Saro sa mga assistant ni Gobernador Abogado Grex Lagman. Oy, Sir Bert, good morning tabi sa imo. Day ka mong narireparo pa dingnal. Nakaka-receive pa ka mo nin mga text ko niyan. So mga may pipa-open bagang link. Day na. Igwa pa. Igwa pa So talagang matindi pa. Yan. Na sistema ngunyan. Mga makusugon pa ang buot. Uni nga ni digdib. Igwa kitang midbid nawa aran ning ayam. Ara mong ginibo pa dingnal. De simpre so nawa aran ning ayam. Using social media baga buda mainstream media mapost sa Facebook ngayon nawarang ayam arog ka ini kung si Simon magkapurot matao man kaming gratifikasyon uni nga yung cellphone number ko pakiapod nala kung may detalye ka mo may nag-upload pa padingnal may nag-upload makusugo na bot upload pati o depositohan mo nga ini tayaw nga so ayam mo ta bahugon mi nga ya buda kwan pa injeksyonan mi ay nagtao man so kwan sa account na ito sa Gcash gayo. So number. Pagkatao dahil na, nung ka dahil na. Ay naku tabi.
O grabe pa bagan mga i-open mo ang link. Pero sa iba, managtataram na baka ngayon mabawas-bawasan nadain na baga ngayon so Pogo. Bagayaon pa baga so Pogo. Sa Disyembre pa masararado talaga ning operasyon. So gustong sabihin ko ito kang presidente, poon ka na daw na nagsuna siya, dain na maakseptar nin na o yan na Pogo-Pogo na yan. Patapuso na sanay na operasyon ni Dasundo Disyembre. May mga winding up operations man iyan. Bako yan na pagkaaga sarado tulos, bako makitang araw kang North Korea na sara tulos yan o kung ano. May mga procedure iyan. Igo na nga ni ibagang ipipa-deport na mga Chinese, kundi pinenjente nga unata, dapat sabi ni Secretary Rimulya, dapat susug sa prosedimento. Yan. Kaya igwa pa yan mga sabi kan iba, nabawas-bawasan na daso mga text scam. Pero igwa pa. Yan. Di paano kampading na dilinga daw dyan sa minutero mo o pwede na ngayon nagsignala sa tuyang tech sa pangarang kambilog na puwersa ka news team kami po naglalaom kasabay na pag-iriba manig sa technical asin sa newsroom naglalaom kami na natawan mi naman kamo ng serbisyo sa abot kan sa moyang makakaya sa presenteng simana sa pagikan informasyon kalingan asin iba pa sa programang Tingog kan Banwaan. Viva Senyor Santo Cristo. Day maghali tulos na masunod ang sa moyang news director si Mar Dela. Ako po si Pio Fernandez. Happy weekend. God bless.